Olemekezeka nduna yathu yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu anali akucheza ndi atolankhani posiyidwa pamudzi ndi Lilongwe kungofotokozera maupdate ena ndi ena pa imfa komanso maliro a olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amalawi ena 8 amene ndithu anatisiya pa ngozi ya ndege. Nde kumeneko anafunsidwa mafunso ambiri, koma mtolankhani wina anafunsa funso kuti kodi iwowo ngati nduna ya boma yofalitsa nkhani ndi tsiku liti limene ndithu musabata imeneyi analiona kuti nali tsiku lowawa kwambiri. Nde a Moses Kunkuyu sanabisa nena kuti ndithu inali tsiku lililonse limene kwa iwowo linali ndithu tsiku lopweteka, chifukwa chokuti akuti ngati nduna ya boma yofalitsa nkhani makamaka nkhani anali pachisoni inali ndithu ntchito yawo kuonetsetsa kuti amalawi akulandira information yolondola mu nthawi yabwino. Kunena kuti izi zinali zovuta chifukwa kuti munyengo ya smartphone komanso masamba amchezo amalawi ena osaganizira bwino dziko lawo amangopanga post zinthu zopanda maumboni zina zabodza. Nde iwowo ngati nduna ya boma inali ndithu ntchito yawo kuonetsetsa kuti amalawi akulandira information yolondola. Nde ndithu anadandaula kuti amalawi pena pake social media sikuti kuigwiritsa ntchito bwino ndipo tiyenera kusintha kakhalidwe. Nde iwo maso koma anafuna kuwathokoza amalawi kunena kuti nkhale panali amalawi ena amene social media samagwiritsa ntchito bwino, panali ndithu amalawi ochuluka amene samamvera zimene social media imanena koma amadikirira ndithu kuonetsetsa kuti amve kuchokera kuboma makamaka ku nduna wawo ofalitsa nkhani kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Nde iwowa amangofuna kuwafotokozera amalawi zimenezi makamaka kuthokoza kuti kodi amalawi ambiri ndithu amaoneka kuti anapatsa support pomadikirira kuti apereke maupdate olondola komanso osafuna kuti adzimvera social media imene ndithu ena ambiri amayigwiritsa ntchito molakwika. Ndiye ndikhala limodzi kuti timve kuti a Moses Kunkuyu amene ndi anthu ofalitsa nkhani anati chani ku msonkhano wa atolankhani. Mafunso lina lokuti nthawi imene yakhala yowawitsa kwambiri pa sabata imeneyi imene takhala tikufotokozerana izo, tsiku lilonse lakhala lowawitsa kwambiri, yakhala 1 week imene yakhala ngati ndi chaka chathunthu. Kungomva nkhani yokuti ndege ikusowa, ndegeyo yanyamula vice president wa dziko, sungadye munthu iweyo lero ufuna kupereka uthenga. Mukumbukira bwino kuti panayamba kutuluka nkhani zambirimbiri on social media kuti upezeke kuti every minute upereke update yokuti anthu adziwe choona chenichenicho sizinakhala zinthu zophweka, because the moment you come up with information yolondolayo ndi kuti the next minute wina watulutsa nkhani ina. Timenera kuti nthawi ina iliyonse tiwapatse anthu choona, komanso timenera kubalansa kumadzoti pa dziko pano tili ndi anthu ena amene foni yawo ayiona kumene kumadzoti matha kutumiza mauthenga pa intaneti, aona kumene za bando yochipa, nde amaona ngati kuti china chiliyonse chimene akhoza kuponya mmutu mwawonso mwina amaganiza mosaganiza bwinobwino anthu amene tidakali nawo. Ndipo ngozi yake ndi yakuti we still have them and ena ndi anthu okuti timaona ngati anthu olongosoka, koma kulongosoka kudathawa kalekale. Nunena izi chifukwa chani? Mukakumbukira mutati mubwerere zimene anthu akhala kupanga post pa social media nkumadzata inu mesa munaponya ichi, inu mesa munaponya, mesa munata auje ndi auje aliso mu ndege munawonso. Lero tsopano mutati munthu amaja mudzimfunsa kuti munayima inu motsimikiza nkumanena zoti ndege ija munalinso akuti ndi akuti, lero ndinu munapana. Titala amene aja tiwauze kuti akubanja adandaula akuti munafalitsa nkhani yachabechabe ndipo akupolisi akugwireni mukayankhe mafunso, mwina anena zokuti mukutisaka. Koma that information ukoma kwa social media ilipo yokuti anthu akhoza kuona kuti inu tsiku lakuti munalengeza zokuti izi mukuti mukuzidziwa. Ndenanso anabwera nkumapereka ma theories yawo, sono kuti ubweremo ngati office yanu yoti ifalitse nkhani chifukwa nayamba nkukuthokozani chifukwa chakuti inuyo mumadikirira chipinda chino nthawi zina mpaka na 11 o'clock usiku kudikirira kuti tikamaka kuona anthu tiwapatse choona. So inali wiki yovuta kwambiri kuti mukhoza panga navigate mmabodza onsewa, komano kupyolera pamenepo ndekuli anthu amene amadziwanso kutukwana. Mukauza chinthu choona koma amakhulupirira kuti atukwane. You know, you are working, it's not the best time to be sinali nthawi yoyenera, nthawi yokondweretsayo yokuti ukhale pa ntchito ngati imeneyi. It was a very tough time, koma tiwathokoza Malawi, tikuthokozeni inuyo chifukwa panali kumvetsetsana kumene koma zoti ifeyo ena ola anene zoti atukwane ola yankhule zabodza, koma ifika nthawi imene timva choona kuchokera kuboma
ndi ife timadalira kwambiri kupezeka kwanu kuti nthawi ina yake choona chipezeka. Ndene nganinezo kuti tsiku lililonse lakhala tsiku lovuta, koma at the end of the day amati zonse ndi zabwino zimene zimatha bwino. At the end of the day takayika vice president wathu mwaulemu and zimene zachitike futi tinagwirana manja, tonse tinayima limodzi. Nde kuwawa kunalipo koma sikunawayo kwambiri because we held hands and tonse tinali limodzi.